Ebi byona biriho nyembabazi omu kanso ya Sheema disiturikiti obu sipiika ashomire ripoota erikworeka ngu omwaka ogwahweire, Sheema ekaba eri omu disiturikiti 20 ezabaire zishembiire eihanga ryona omu kukora busha aha bikwatiraine n'okuheereza abantu. Twashanga ebintu bingi tibikukorwa ahabw'abakozi baitu ba gavumenti abu twine. Mbwenu twashaba county kuruga eizooba eri okutandikira aha parish chief kuza aha CDO, sub county chief boona up to the district level kureba ngu baakora omurimo gwabo baaza aha station zaabo. Aka twashanga ngu omu marwariro abashaho tibariyo, twaza aha magombora twashanga abagombora tibariyo, America. And to me I think and believe that they should be submitting quarterly reports, monthly reports to the sub-county chiefs. If the sub-county chief does not receive the, the, the reports, what does he do? Orikujwekyera abantu abakuzire ahabwa Sheema disiturikiti, Betty Kagayano ahaireyo okwetomboita kwe arikugira ngu omuzimu ogwimukire omu marwariro ga Sheema gubaasa butarekaho omugurusi ninga omukaikuru weena. Nka parish chiefs tibakukora abandi nibakyererwa aha mirimo wozaho oshanga aha station atagizire ata atariho aba nkaba nkabashaho nohikaho shaaha ishatu omurwaire ari aho abashaho tibagizire bata tibari ahansi. Mukuru w'entebe ya kataano Jemima Tumwijukye Bihanda hamwe n'omuhwezi wa rdc Sam Orikunda Nabo bagambiire kanso akagwe akabagweriire obu babaire bari omu ruramburo rwa disiturikiti yoona. Aha Health Centre by shaaha ishatu hakaba hatariho omuntu. Buri muntu weena hati nabigamba. Man I was to say yeta abantu baawe muze omu nkiiko kandi oteho oburyo obu mwakubaasa kushutama mukareeba ngu Sheema mwagigarura ki aha mutindo. N'abantu abakukora ahari Shuuku Town Council. Last time I was there at 10 am in the morning nashanga district nanka council ekingire hakaba hariho omuhara omwe secretary. Orikukurira abakozi ahabwa Sheema disiturikiti agizire ngu yafunire amaziina g'abakozi abehindwiremu ba boosi abatakyenda kukora. Omukozi oriya atakukora we take the the administrative I mean the the disciplinary lines procedures to see how we handle them. Gashakwa Michael Atwakiire.